Hallo, vondoag läs wie de Jeschicht Eene Doos voll Foaw, jenomen ut 1. Korinta 12, Varschen 27 bat 31. Wuarom haft Gott mie nich de Gow jejäft toom sinjen, docht Jana to sikj selfst. See wia enne Kjoakj met äare Famielje toop un horcht no äare Breeda un Sestren, aus see toop een poa Leeda sungen fa de Kjoakj. Daut hieed sikj soo sea scheen, un Jana wenscht uk emma, daut see scheen sinjen kunn. Wan see noch mol tus em Hus sinjen deed, dan kjräajelden äare Breeda un Sestren ar emma, daut äa Jesank hieed sikj no een Hon, waut nich sea goot vestunt to kjreien. Aus Kjoakj ieescht äwa wia un see aula toop biem Meddachdesch sauten, säd Jana: "Ekj wensch, ekj kunn uk soo scheen sinjen aus jie aula kjennen. Ekj feel mie soo schlajcht, daut jie aula toop ver de Kjoakj stonen kjennen un soone scheene Leeda väasinjen kjennen. Un ekj mott doa bloos enne Benkj hucken un horchen. Wuarom haft Gott daut soo jemoakt, daut ekj de eensje von onse Jeschwista sie, waut nich sinjen kaun? Wie wudden jieren die doa haben met ons toop," kjräajeld äa Brooda Jim, "oba wie kjennen kjeene Leeda, wua ons een Hon fält, toom doa mank kjreien." "Oba Jim," säd Mame fuaz un bät strenj, "soont motst du nich sajen. Kaust du nich seenen, daut deit Jana wee, wan du ar soo kjräajlen deist? Jana kaun veleicht nich soo scheen sinjen aus jie aula kjennen, oba kaun irjent eena von junt soone strome Bilda molen aus Jana kaun? Jie haben de Gow toom sinjen, oba Jana haft de Gow toom molen. Daut sent beides Gowen von Gott, un dee sent beid sea väl wieet." "Ekj wensch, daut ekj haud leewa de Gow toom sinjen," säd Jana. "Daut jeit nich scheen, de eensje Sesta to sennen, waut nich mank de aundre mank paust." Dän näakjsten Owent, aus Papa no Hus kjeem von de Oabeit, haud hee een Jeschenkj fa Jana. Aus Jana daut Papia doa loosneem, sach see, daut wia eene Doos voll Foaw, dee see jebruken kunn toom äare Bilda foawen. "Oh, dankscheen, Papa," jucht Jana. See freid sikj werkjlich fa de Foaw. Ar jinkj daut opp iernst scheen Bilda molen un foawen. Oba aus see de Doos opmuak, säd see: "Papa, hia es bloos een groota Fäla. Dit es aules bleewen Foaw. Ekj kaun kjeen stromet Bilt foawen met bloos eene Klia." "Du best rajcht," lacht Papa. "Daut brukt väle veschiedne Klieren toom een stromet Bilt moaken." Hee neem de Doos voll bleewen Foaw von Jana un jeef ar noch eene Doos. Ditmol wieren doa väl veschiedne Klieren en de Doos. Jana bedankt äare Papa noch eemol. "Oba wuarom jefst mie ieescht eene Doos voll von bloos bleewen Foaw?" "Ekj wull die wiesen, woo daut wudd sennen, wan Menschen aula äwareen wieren. Jistren wurscht du soo jieren leewa sinjen kjennen aus molen. Gott haft daut soo enjerecht, daut Menschen nich aula äwareen sent. Dee haft ons aula Gowen jejäft, doano aus hee wist, daut wudd baste sennen fa ons. Wan wie aula bloos sinjen deeden, dan wudd doa kjeena sennen toom Bilda molen, ooda scheenet Äten moaken, ooda kranke Menschen besorjen. Dise Welt wudd bloos nich rajcht schaufen, wan wie aula äwareen wieren. Du kaust nich een stromet Bilt moaken met bloos bleewen Foaw, un Gott fält aule Sorten Gowen toom siene Woakjen doonen en dise Welt, nich bloos sinjen." "Dankscheen, Papa, fa dise Doos voll Foaw un uk fa mie denkjen halpen, daut Gott haft mie soone Gow jejäft, aus hee wist, wudd baste sennen fa mie. Hee jeef mie de Gow toom Bilda molen un ekj well von nu aun doamet tofräd sennen un de baste Bilda molen, waut ekj kaun." Froagen. Jleefst du noch mol, du kaust nich väl doonen fa Gott? Jleefst du, aundre kjennen emma aules bäta doonen aus du kaust? Wenschst du die noch mol, daut Gott haud die aundre Gowen jejäft aus hee haft? Veleicht vesteist du nich scheen to sinjen, ooda veleicht kaust du uk nich straume Bilda molen. Oba Gott haft aul siene Kjinja besondre Gowen jejäft. Veleicht kaust du bosich räakjnen ooda goot läsen. Eenje Menschen vestonen irjentwaut to buen von Holt ooda Iesa. Aundre haben de Gow toom een Dokta sennen ooda goode Prädichten väabrinjen. Veleicht kaust du scheene Jeschichten schriewen ooda vetalen ooda straume Kjleeda neien. Doa es soo väl, waut doa fält to doonen en dise Welt. Waut emma wie doonen kjennen, daut well Gott haben, daut wie doonen sellen fa am. Aule Gowen sent jlikj un wichtich bie Gott. Hee velangt bloos, daut wie ons doa eewen un de baste Oabeit doavon moaken, waut wie kjennen, to siene Ea. Toom utwendich lieren. Liera 9, Varsch 10a. Jeff die gaunz han to daut, waut du en diene Krauft doonen kaust. Bruk diene Gow to Gott siene Ea. Sea dankscheen.